Marten is bang foar wepsen. Op 'e flecht foar sa'n ealjebij falt er lang út yn it gers. Hiel foarsichtich loert er ûnder syn pet omheech. Hea, wa laket dêr sa? Sa'n domme mûs ha ik noch noait sjoen. Jonge, wat kinst do hurd rinne, sis. Mar dat wie net nedich, hear. Net nedich? Hoesa? Wat bedoelsto, stekbeest? Ik hyt net stekbist. Ik sis toch ek net tsjin dy, sturtsjebist? Ja, nee, dat is wier. Mar waar steksto dan net? Net as it net hoecht. Net yn myn sturtsje en ek net yn myn búkje en en ek net yn myn earen. Nee, en net yn dyn poatsjes en net yn dyn snútsje. Oh, ik krij wat fan dy mûs. Marten kin it noch net hielendal leauwe. Hy sjocht ris goed nei de ealjebij. Se sjocht fan tichteby der eins bêst leaf út, fynt er dan. Hy giet wer oerein en siket de parren op, want dy moatte wer yn it kuorke. Eelkje flucht boppe syn kop. Ik, ik fyn dy bêst aardich, hear. Wat haw ik dom west, net? Dat hinderet neat. Elkenien is bang foar my. Dat komt om't se my net goed kenne, sjoch. Ik stek allinne mar as oaren my wat dwaan wolle. No, as se my wat dwaan wolle, dan skop ik, jonge. Of ik, of ik byt mei myn skerpe toskjes. Krekt. Ik stek. Want ik kin net skoppe en ik ha gjin skerpe toskjes. En sa sit dat. Tegearre geane se fierder. Marten de mûs en Eelkje de ealjebij. Marten rint en Eelkje fljocht yn 'e loft. Ynienen seit Eelkje. Wêr wennesto, Marten? Ik ha in keammerke yn in âld hûs. Kinst it hjir wol even sjen? Sjoch, sjoch dêre. Dêre. Mei dat reade dak? Oeh, dêr wenje minsken. Dy moatte ek neat fan my ha. As se my sjogge, slaan se mei hannen en fuotten. Krekt as dy, Marten. Ja, mar dat doch ik no net mear, hear. Nee, want ik ken dy no ommers. Wennesto ek yn in hûs mei in read dak, Eelkje? Nee, hear. Ik wenje yn in nêst. Echt wier? In nêst yn de, yn de beam krekt as de fûgels? Sil ik dy sjen litte wêr't ik wenje? Ja. Dat liket Marten skoan ta. Dat wol er wolris sjen. In ealjebij yn in nêst. Dat is wol wat nuver. Eelkje flucht foarút, Marten draaft der achteroan. Nei in skoftke komme se by in grouwe beam. Ynienen is Eelkje fuort. Marten sjocht alle kanten út, mar hy kin har net mear fine. Eelkje! Eelkje! Oehoe! Wêr bisto? Joehoe! Marten! Ja! Hjirre! Yn 'e beam. Yn it nêst. Ja, no sjocht Marten it. Oan 'e tûke fan de beam hinget in nêst. En yn dat nêst sit in gat. It is drok by it nêst. De iene ealjebij nei de oare flucht yn en út. Se lykje allegear op Eelkje. Eelkje swaait mei har lytse poatsjes. En dat is mar goed ek. Oh, wat is it hjir drok, sis. It wrimelt my foar de eagen. Al dy ealjebijen, al dy wepsen. Oh, wenje al dy bisten yn dyn nêst, Eelkje? Ja, en it is o sa gesellich, hear. Wat binne dy ealjebijen drok, Eelkje? Kinne se net stil sitte? Jawol, mar dat kin net. Se moatte iten helje foar de lytse ealjebijen. Dat binne no noch larfkes. Mar aanst wurde it ealjebijen. Oh, no begryp ik it. Do woest myn parren ha foar de lytse ealjebijen. No, Eelkje, dizze par is foar dy. No, dat is aardich fan Marten. In lekkere par foar de lytse ealjebijen. Eelkje hat net folle tiid mear. Se moat wer oan it wurk. En Marten sil op hûs oan. Marten ropt. Dei, Eelkje! Dei, lytse mûs. Moarn is der wer in nij aventoer fan Marten de Mûs. No mar lekker koese en oant moarn!